Här President, ech hu just eng Fro un den Här Kartheiser, well ech mengen, en huet mer net nogelauschtert. Ech hu ganz kloer gesot, dass niewent de Cabinet-d'affairen all traditionell Etüden hei gutt berode wären, dass se giffen op Däitsch an op Lëtzebuergesch giff fonctionnéieren. Hutt Der dat net gehéiert? Wou kënnt Der da soen, dass mir net giffen zu der Lëtzebuerger an der däitscher Sprooch halen? All d'Protokolle vun de Poliziste sinn andauernd op Däitsch. Wéi fonctionnéiere mer da, wa mer keen Däitsch a Lëtzebuergesch? Ech mengen, Dir hutt eis verdréit an dat ass net fair, Här Kartheiser. Madame Beissel, Madame Beissel, ech hunn am Contraire hunn ech Iech dat Kompliment gemaach, am Contraire hunn ech Iech dat Kompliment gemaach, datt Dir Iech jo bewosst gewisen hutt iwwert déi Problematik, datt eben déi aner Sproochen am juristesche Beräich hire Wäert hunn, hir Wichtigkeet. Dir hunn dat Beispill genannt vun der Praxis an den Etüden, an der Praxis op de Geriichter. A grad dowéinst, well Der Iech der Problematik jo bewosst sidd, froe mir eis, wéi Der kënnt engem Gesetz zoustëmmen, wou zwou vun deenen dräi administrative Sprooche vum Land bewosst ausgeklamert ginn. An dat ënnerscheet Är Positioun vun eiser Positioun. Mir halen och op Lëtzebuergesch an Däitsch, net nëmmen op Franséisch. An Dir stëmmt engem Gesetz zou, wou zwou vun eisen dräi administrative Sprooche géintiwwer där drëtter benodeelegt ginn. Dat ass genau dee Vott, deen Dir elo wäert huelen.